Hola, ¿cómo estás? Buenos días. Hola, buenos días. ¿Cuál es tu nombre? Me llamo Mónica María. Mónica, buenos días. ¿Eres paciente de la psicóloga Leticia León? Es la primera vez que vengo. ¿Es tu primera consulta? Sí, A ver, platícanos. ¿Qué fue lo que te trajo a la consulta con la psicóloga? pues fue una coincidencia, podría decirse. Ajá, La primera vez que la vi fui a un asunto a Jalapa y vi un cartel ahí ok, y me llamó la atención que era una alada de Poza Rica ajá, y pensé que había perdido mi oportunidad, pero hace poco volví a encontrarme con muchos carteles y sentí que tenía que venir. ok. ¿Cuál fue la situación que te trajo aquí? ¿Cuál era? Pues mi experiencia de vida, últimamente tuve situaciones muy fuertes en mi vida Ajá, y empecé a sentir que necesitaba ayuda, pero no sabía dónde, a quién acudir. ok. ¿Nunca habías asistido a un psicólogo? No, nunca, Era la es la primera vez. primera vez y decidí venir. En este caso tomaste una consulta de hipnoterapia. Así es. ¿Cómo te sentiste? Me sentí muy bien. ¿Sí? Yo venía muy estresada, con mucho enojo, sentía mi mandíbula muy tensa desde hace mucho tiempo, que ya ni siquiera recuerdo cuándo me empecé a sentir así. De hecho, soy una persona bruxista, que para quien no sepa somos las personas que apretamos la mandíbula durante la noche Ajá. y es doloroso estar así y yo me había acostumbrado así hasta ahora que terminó mi terapia. Me siento muy diferente, me siento muy ligera, como nueva. Sí, te liberaste de toda esa situación de estrés, por eso sí. Sí, Sí. totalmente. Ok, dices que de alguna manera u otra viste muchos anuncios, te sentías con cierto estrés, venías a consulta, pero ¿tenías idea de lo que era la hipnoterapia? Pues un poquito, pero nunca lo había vivido. Nunca lo habías vivido. No, ¿Qué idea tenías? ah, yo había escuchado audios de hipnoterapia, Ah, pero no funcionan igual. no, No es no, lo mismo, no es lo mismo. sí, que vivirlo, no. Yo la verdad al inicio sentía un poco de miedo, Ajá. pero bueno, sobre todo por la ignorancia, no sé cómo es. Yo sentía como que tal vez era no estar consciente de mí, como perderme, no sé, un momento, pero no fue así. Todo ¿Quieres el tiempo contar un estuve poquito de tu consciente. experiencia? Sí, todo el tiempo estuve consciente. Ajá. Cuando la doctora me hacía preguntas, es como algo que siempre había estado en mí, que tal vez yo ya sabía, pero por mí misma no lo decía, no me atrevía a sacar todo eso hasta el día de hoy. Ok. Sí. Y después de que terminó tu sesión, ¿cómo te sentiste? Al segundo, yo creo que abrí los ojos, Ajá. ya me sentía muy tranquila, me sentía muy bien. De hecho, durante la hipnosis iba sintiendo todo mi cuerpo, como se iba de mí todo lo malo, todo enojo, toda tristeza, toda tensión que yo sentía. Todo el tiempo estuve consciente y lo sentía. Y al final, cuando abrí los ojos, pude ser consciente ya con los ojos abiertos de todo Ajá. eso. Ya me sentí muy bien, me siento Sí. muy feliz. ¿Era lo que esperabas? Sí, Sí. no me lo imaginé así, o sea, no me imaginé sentir a la primera cita Ajá. tanto bienestar, pero ya lo siento. Ok. ¿Qué les comentarías a las personas que están pasando por una situación de similar a la tuya? Pues que se decidan a buscar ayuda porque nadie nos puede ayudar a nosotros mismos a decidir sobre nuestra vida. Entonces es una forma de demostrarnos amor propio, buscar ayuda y yo me decidí por eso a buscar ayuda, repito, no sabía cómo, dónde, con quién, pero a veces así pasa, cuando ves una oportunidad es porque es para ti. Yo vi la mía y por eso estoy aquí. Ok. ¿Recomendarías entonces la sesión?
Totalmente. De acuerdo. Te agradezco muchísimo tus comentarios. ¿Nos darías permiso de publicar esta pequeña experiencia tuya a través de las redes sociales de la página web de la psicóloga Leticia Leod? Sí, totalmente. En realidad yo no uso redes sociales, pero Ajá. si alguna persona se siente como yo me sentía más bien, Ajá. se lo recomiendo mucho y ojalá que a alguien le pueda servir. Ok. Muchísimas gracias. A usted.